paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Waraw, adaman lang damagik. Anya day tataba daw. Diyak mo nakita ni uncle mo itangal daw. Apay, maturog man eh. Napan nakisimi na rin jay bagyaw. Ay, nakiseminar. Ay, mayat man. Makalawas na kano ijay. Ay, mayat man din na. Anda ka sa pulam kinkwana. Anya ngay mo't kumati ka sa pulaking ko na. Damdamagig lang ah. Kahit gaputawan ni uncle Mau. At darami din tayaw. Anya ngay day ta. Ay, kitagiinom tayo ah. Ha? Ay, agbirok manen iti tao, mare. Imal aldawan, agbiro ka. Ay, asino ay ati birbiro ka? Ni badung ko ah. Nay, apay, napanan namanen aya. Diya mo, maray. Nagadaw ti trabaho anasken nga ramidin na. Agsak daw, agbalsay kas kada agiwayway iti taraken mi akalding kenwang ngem awan meten. Pangbiro kam ngarud ngay. Di taig-igid amaray. Sapay awan ni Inteng akadwam amang biro ko ma. Ti amaw, napanmanen nakiinom kadagiti gagayom na. Nagsublimanen iti bisyo na? Sapay saan anasaya at ti ugali ni Badong numabartag maray. Ay, awan paymet ngarud ni Inteng akabuteng na. Chief, nabartag samat ni Tata Badungan. San pay? Ket no naibtur day ta no ininuman iti arak ti pagsasaritaan. Kita man o. Ha? Nakadumugmot ngagbayson iti lamisan. Nabartagan. Katnay, nakaturugan. Kasano nga agaway no nabartag matunayan. Ringam ah. Ay, tataba daw. Nagring ka na. Tataba daw. Saan mo ta makaraing? Dahil takat agyaw awit itilakay ang nabartagan. Na? Asino tinabartag? Asino? Kunak no nabartag. Saan mo't gaya? Kunak tumat ka na ka. Saan pa yan nabartag ni tataba daw? Ituloy tayaw, taginaw. Saan kayo pa ang nabartag? Nagkuna na bartag ka? Kargaan nyo na ito basok iti arak. Punyon nyaw. Ha? Punwam ka no, Chief. Ipaturay mo nagpulupyas. Rabin maray, ngamjak pa'y nabirukan ni Badungkaw. Kat bayamon ata agawid tulat ta. Namumata sa anak ang makapangan kan makaturog no awan ni Badungkaw. Puunay mo't daytan tasaan ka ang makapanganan. Di mo pa'y ngamin napadasan ka, tiadasawa na. Nakarumat no saan ka ang makapangan. Wano makaturog no may salaang matarabi nga awan ni Badungmaw. Kastaak nga road maray. Sige. Bayam ta ibaon ko dagiti tanod amang birok kenkwana. Ay sus, awan da kwarog dita paradaan. Jak nalabsan ida dita. Ay na, urayom latan ni Badung mo sumangpal. Yawitan ni Tata Badong. Sige, iturong ta. Tasan na nga mo ti pagawitan na. Nay, sa palimat ngagpaso ti pagturungan na. Awi, tataba daw. Dito iti pagnangagawid iti balayaw. Ay, kung naman no, dito iti nga. Ay, saan Tata Badong? Dito'y agpaabagatan ti balayaw. Agpabagatan na yamay. Dito'y agpamyanan. Si kamat gayam tinabartag, Chief. Abagatan mo't ah. Agpamyanan nga raw. Dito iti nga. Ay, nabartag kayon. Dito'y kunak ni. Dito, ikunak. Ano kayo mapasmasabag? Pag ginuyudan ng sabay, pag ginuyudan na, dumadog ak sanay. Chief, di mo ngamin guyudan ah. Apayasan. Kat sa bahali mo ti pangipanam. Diyan ka mo tisurutan ka na kayo. Ay, batandak man. Ay, ibatam ka ron ni Tata Badong. sikati mangibat, takam maliti bagbagam. Ay, makaungat ako, nay. Dumanog akaon. Makadano ka ayamat kat nabartag ka. Dumanog ka no kat nabaratag. Ay, saan gaya, ma? Ito'y pangakana. Nagsakit mo itong tidanog mo, tataba daw. Tumira. Napig sa tidanog mo rin nabartag ka. Day, apay day tarupam kwarog. Naan ano day tamatam.
Nablakayan ka, mate. Dinanognak ni Tata Badong antay. Na, impalubos mulatan a dinanog na ka kat si kamot ti chiptanod. Nabartag kami ngamin antay. Ay, kaguran ni uncle mo nga aginom kayo at anod. Ay, di yung ibagbaga akin ni Uncle Kao. Ung tanak to dahi dyan, numamuan na. Saan pa'y asimbang pet? Ang numamuan na nga'y. Ha? Basta di yung ibagbaga. Agan-anad kayo ngamin akwarog. Tauray awan ni uncle mo. At dalat tati o ay sina. Awan mati o ay sinantay. Anya nga awan. Ni ngay kagawad ko anang. Iso ti number 1 kagawad. Iso nga iso ti o ay say kabayatan nga awan ni uncle mo. Anya matan ni Uncle. Tamang dutok pa imot iti kagawad. Asumukat kinkwana. Ngambaak pa'y. Apay ngagkatawa ka nga'y. Anya nga'y mati maramidan ni kagawad kwanang kasuay say. Kalukwan day ta. Ay, di mo ibagbaga ti kasta kwarog. Di mo pa'y am-am mo unay ni kagawad kwa nang runan no makaungay. Di na mo ti agungot day dyan. Di ka lamabain. Tila nagturturo kami di rabay. Ay, wunya raw. Nakaputak adak man igit ti kalsadan. No adda ni Kapitan, inungtan na kamanun. Iso nga raw ang nagiinom kami. Taawan day ta, Kapitan. Awan ti kabutay kin kabain may. Kasta. Awan gayam kabutang yun Kakaiso na nga awan di Kapitan na kontrabida. Kontrabida itan ni Kapitan. Iso may. Hindi pala nga kontrabida day ta, Kapitan. Takanayon na akontraay. Nay, apay nga agin inummot tan ija igit ti kalsada, dakwarog kan kaba daw. Isu ngamin timbaga ni Tata Badong, kagawad. Imbaon dakto pa nga may gumatang iti arak. Kano imbawal ni Kapitan nga adda agi inom di taigit ti kalsada. Mabalin ka no. Nagkuna ang mabalain. Ni Tata Badong. Inayunan mo at ni Chip Kwarog. Naturad da itan, taawan ni Kapitan. Alan kagawan, lakwan na ko ni ti arak. Ay, saan na mabalain? Apa asaan ka damat igatang ka? Naskan ang makasaritak pa'y dagita adwa. No, ganda ka Awan mo tan dyan, imbaon ta gumatang iti arak, Tata Badong. Wunya raw, napanan na nga yan. Nayaw awan sa amatain. Sa pa'y nakasaganan da ito'y paginumak abasaw. Kinakasaganan da ito'y pulutanin tayaw. Nay, sa bali mo ti sumungan. Nimot kagawad ko nga bak. Shh! Di mo pigsaan. Mga numanggag na ka. Man, ano ko man umanggag na? Katpudnumit abaak. Anday tan. Oy, kabadong. Apay Maray. May kakagawad, tagsat tayaw. Apay, saan nyo nga amo bawal ti agiinom dito igit ti kalsada? Bawal. Ano at ni parinting Maray? Awan mo't ni Uncle Kao. Iso nga awan ti bawal-bawal. Imparit na, takababain ka dagiti lumabas. No aginom kayo, ijay mo't analingod. Kayat mi ditaw, tamakita mi dagiti chicks a lumabas. Pudno day ta, kagawad. Anya laangan ti maibaga dagiti dayo dito barangay no makita na kayo nga agiinom ditoy. Bayan na kami lang ka, di Maray? Gundawayan mi ti kawan ni Uncle Kao. Nagbayag ka mo ta naging matang iti arak. Napanak pa yung amin, gimatang iti nakaadayaw. Saan nakmat kami na kayat alakwan ni kagawad ko anan? Matuukan unay ni Tata Badong. Ala, lukatang marudo na iti arak, Chief. Taro, diyan tayong tagbartag. Kumikita pa ilang mat ni kagawad ko anang ditawi. Iso tinang ipaga, abawal ka no ti aginom dito igid ti kalsada. Patpatsimay. Saan nga ta delikadaw, Chief? Dahil ito'y tibagakan ka Bastawan ni Uncle Kao, awan ti delikadaw. Sigurado ka? Agtalag ka kadi kanyak. Nagpaypayapay ni Tata Badong. Intan iti ayan na. Nagrigat at alaga no awan ni Kapitan dito'y barangay Maray. Aramidin ni Badong ko ti kay kayat na.
Wen nga rod man. Kasi ita, agiinom damanan. Wen nga rod. Sapay di tapay matigil ti kalsada. Ay, kababain nga rod maray. Napan ko mat idan binagaan. Ngam sandak mat adengdenggan. Nilangamin kapitan ti denggen ni Badungkaw. Maray, no disiplinaak ni kabadong. Saan ka kadi agumura? Apay ko maagumura ak ngay. Kidkidawak laang ati pamalubos mao, maray. Apay, kasano aya disiplina ni Badungkaw maray. Dito sa bitong Nay, agkakanta dakwarog ken paribadong di taigid ti kalsada ang nakausob. Ay, wen nga rod, maray. Ay, anya laangan ti maibaga dagiti tao ang makakitkita kadakwada. Binagaak matan ida ngam saan da kadenggan. Ay, awan ngamin ni inteng ka. Pues, siyak ti makaammo kadakwada. Ha, anya nga iti aramida, maray. Agboya ka, maray. Tata-batang, kikilan tayo man tayo ta bakit lumabas. Ay, wey, sigurado nga doon ti kwarta na dahi ta. Ay, sana bakit dahi ta lumabas? Bakit? Hay, sika bakit? Kwarta man. Sana bakit dahi ta kunak lang arudan? Kat nun ni kagawad kuanang. Iso ya? Kino kasla bakit matabaak? Ati ilaw, di bakit abaak ako naya? Nakangtitulang bakit na ba? Ay, sana sakti ang ibagay ti dahi ta. So, Sandak gaya madengdenggan, ah? Kikilan na ka manghiday, mare. Way. Uray may salang abuti iti arak. Sige na, kagawad baak. Regalo mo kada kami. Na. Amin. Nga to na mo tindag iti imakin dyan may sasaka na. asla kumugtaran ni. Abay, anya ti aramidam kagawad baak. Ah! Ikan kayo iti pagnakman yaw! Iya! Ay, kumaraday! Ay, tigam! Nay, apay ngay nga agtataray damutten. Ay, kuna man no nabarte ni Badungkaw. Apay ngay tanagpartak ati maray. Napabut nganda ka ni Marikwanang. Naglaing magayam ako marati ni Marikwanang. Amok itan ti makagapo. No apay asaan anak ki asawa ni Marikwanang. Karatista magayam. Waraw, agdan ni Uncle Mac. Awan ba, tata? Nagiinom tayo manay? Ay, agdal na ka man. Agdan ni Marikwanang nga UIC. Wala raw. Naungat-mat gayam. Naungat ngam ni Uncle Kao. Jak tupay kaya ti lumabas dita tersina na. Nakabanikas mat ijay tersina na aw. Ay, saan mo akit kitain? Sige, agtrabaho kan. Tasyak, mapan kumit tulungan ni Tuyang Kao. Ay na, tatabadong ken kwarog. Awan man wenno adda ni Kapitan, kasapulan lata a disiplina inyo, tibagbagiyo. Ala sigay, dinan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Junred. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdengan.